chingrum ra chilir nang po TPN ponsi ingdeng po Phangcho nokhum chingrum ame dolamara malasi hemari Phangcho rongalong kepaman. Number 26 Dwarbergari constituency keparlo dolamara malasi hemari Phangcho rongalong Phangcho chingrum ame paman pon. Kechengsia sayalong aluhi atma phan ingthum arnipon bangso phi me cheng ponlo. Me cheng chair ko welcome song mate me kang polun ijer lun ponlo. Bangso may kacharipon may phu bormon Phangcho pensi may chpahem phu ponlo. Phangcho na hum chingruma may kepaman ponalong aluhi tum kachatong donatum amen lapuhendo. IAS retired Longki Phangcho ACS Karbiang Long DC Nirola Phangcho P Dr. Boloram Phangcho GM ONGC Jorhat Lili Phangcho P Director AMDCL Gulf of Assam Guwahati Bijoy Phangcho Kun Phangcho XEM Dipu Pator Phangcho Chief Engineer Meghalaya Jorbor Phangcho Assistant Engineer Technical Morningki Phangcho Executive Director John Ziliang Pen Chenglok Ke Ongdung Phangcho Nokhumalong Ke Thekidingtum Bangphu Bangphiatum Chatong Dunlo Lapen Rongasar Basa Pipen Chenglok Phangcho Anok Songalong Ke Thekere Man Kedo Aklimang Pharpen Ongdung Atum Chatong Ponlok Karbiang Long ACS DC Nirola Phangcho Pisitami Kisung Kiduk Pen Chenglok Kaching Thurji Aphansata Un An Thek An Pen Nang Charabdon Pokisi Mayalong Ningjetekan Lapen Karbia Rat Akisung Kiduk Kelak Along Kepajog Jia Phanta Ne Un An Charabji Puta Bangso Mayalong Ningjepon Koson Pensi Kiduk Kisung Pen Kijog Jia Lamta Inut Pen Thandekan Lapen Phangcho Tangte Phangcho Lo Chiplak Nang Ni Kisung Kiduk Do Anta Charab Nangji Kusi Bangso Mayalong Chiparay Ponglo Bangso May Kepaman Ponalong Dolamara Malasi Phangcho Kedoan Atum Pensi Sai Keklem Kedam Anta Chipahem Puponsi Mesen Meet Pensi May Pajut Ponglo Tarapung Penjoy Sing Teron News Fast Karbiang Long Piniladag Phangcho Nokhum Chingruma Mailong Hong Po Angdeng Kachingruma Mailong na Chitong Dun na Pot Ning Charong Pik Adusi ke Ning Kang Samne Lapen Ning Charong Lapen Emikrita Jangring Lake Ladak Malasi Havar ke Nilipo Nangathan ke Nilipu Sia Sing Phangcho Dak Sia Mahang ke Thega Dimlo Lapen Pini Adusi Ako Ning Charong Nai Lambang ke Ladak West Karbiang Long Lapen Ladak Nambor Lapen Ladak Dolamara Lapen Malasi Ladak Pini Ladak Amai Chingruma Long Nilitum Along Nilitum ate lili lapen nilitum ate lothulang lata nilitum lapen nilitipotum lapen nili ikatum lapen alang litum Meghalaya Silong do Puai Fits tame Guwahati Nagaland do Puai Fits tame alang litum ta pini Phangcho pi laso aning kachema tha lapen angkur kachiri pen ladak kewang pota nilite tum phanta choropar piklo lapen ladak pini laso mai tirikam mai long kechari pon lapen akorte lapen injira tum je elitum ta Phangcho tum ta paprang nangji lapen Phangcho tum ta elitum penang an ke thek dolo Puai Fits tame elitum aprang ke damji plotang te elitum akorte lapen senior atum Phangcho pi tum elitum phana ke than pon ateng pet si kengkam chejor pon si ansu se Phangcho pi det kali elitum Karbi as a whole setame elitum Ladak Malase Havar Pencheng Lok lapen ahin Karbiang Long West Karbiang Long lapen belek state long ke dotum ana korte ingjir stame alang litum a footstep follow dun si elitum je Karbi tangte Karbi anchot kali Phangcho pi anchot kali elitum Karbi hisap elitum Karbi jati tum an phan elitum aprang kedam ji phan si isi example paklang pon si pini Ladak ame ke chitong dun kadok we korte lapen ingjir prai furun ika furun bonga furun tum an phanta chorobar piklo lapen especially nale tum media tum Ladak ke bang pen laso a program nang cover koridu na pot setame nang tum phansa chorobar piklo Kangte ni kenang ana lo chari tu samya hema re tu blok kita do ko chari bang do dikti mana tum hanang le hin kenang di ko disi man te ka hodang din non la social media kenang le agira pigi nang long rangoi ko tong message pigi na kupi ang jengsi
elitum aphan ke Assam Sarkar sitame lapen Government of India sitame elitum phan ahin kelang sot loga charli natsta facility do pix tame elitum cho endun thek the lasi lahai facility koson se apply du nangji koson se elitum kiba paprang po nangji ke lasi pini elitum atti tum senior tum alang elitum doctor engineer professor ang se lo lasi alang elitum pen sitame elitum pilot tum charli du nangji lapen lahai koson se ke klempon thekji ke dam pon thekji lapen koson si lahai abar sai cho en thekji pulutang te elitum kadog vesta me itum ining duk nang ne duk o pusta kiba elitum ning chipa oi nang ne lapen elitum kaita elitum duk ong bong sta me elitum ke ning ke hangjong si dolo tang te lapen emang ka heman dolo tang te elitum ki un e son thang ta be un ji Ado kar benglong So we are so happy. And this is something that I want to invite everyone to work with us because our family, starting from my father, my mother, is very passionate about education. Pardon, thank you so much for inviting me. Thank you, Ek, for calling me. Phangcho tum hanan thini tumge kachi humri is west ko bang lage mane Phangcho te Phangcho lo ta se na pine bang ke samai pisi bi pon si non mange kili ke ni tum man amu bang so se nai policy da me mane emergency mane hala non dak pinil tumlong na ji tong dun Mrs. Very good afternoon to each and everyone. And thank you so much for this privilege that I could come and be here among all of you. As you all know, I will not say about all this. We are already late. You know the quality of a teacher. I am very strict. And how I start my life, I take tuition in the morning as well as in the afternoon. Daytime I do my homework. When my brother had to go to Kurukshetra to study, he went to study, and he used to join in my coaching class.